Yeah, partagez au maximum, hein. Ce soir encore. O yafuto de, moƴƴa. En fait, vidéo mo mi waɗi on nane. Il y avait beaucoup de choses. Les vidéos se trouvent en traitement. On va les revoir encore. An anndi buy no dilan fii vidéo on, vidéo on no e traitement. Et on va les récupérer encore bientôt. Mais cette urgence, ɗon anndi piiji buy si alaama e goonga kan. Woɓɓe yahay plaignoo e hoore vidéo on quoi, en fait. Donc vidéo on ɓe traitude mo, ɗan anndi peut-être dans 24 heures, la vidéo sera de retour. Donc espérons bien. Aray vidéo on ɗe wontidi e makko. Très urgence, partagez au maximum. Partagez au maximum. Ɗon anndi vidéo on men haali piiji buy. Are, ɓe faalaaka nande ɗum ɗon, parce que ɗon anndi ko Avocat Noir yewti kon. Il y a beaucoup de choses. Et la vidéo a tourné, a tourné. Donc, je vous rappelle, ce soir, nous sommes très, très contents. Haray ko mi ari anndintingol on ɗo kadi, Fabou Camara est limogé. Bafoy, déjà tout le monde connaît en courant, Bafoy est limogé. Donc, anndi non ɗi bandiiji ɗo. He, hannde si mi waali ka mi ɗaanoto. Ces délinquants bandits là, Bafoy, Fabou, c'est des bandits qui ne méritaient pas d'être dans le gouvernement de la transition. On avait l'averti. Donc, hannde, jemma on welu, hannde no wayi 5 septembre. Hannde no wayi wano 5 septembre, ñande coup d'État on tappa. Aujourd'hui, nous sommes très, très, très contents de voir Bafoy limogé et Fabou Camara. Min ko ɓee ɗoo tun ɗiɗo mi luttunoo. Ɓe mi faalanoo yo limogé, ɓe mi wowlunoo ñande o ñande kadi ko yo limogé. Hee! Hannde Fabou, et puis Fabou, et puis Bafoy, on ɗon ɓe limogi mo, ɓe itti mo e armée. Ɓe wi ka armée ton o tawaaka. Hannde kadi ka armée ton o tawaaka nder ton. Awa janngo ko spécial. Original kadi. Hara wanaa birdi birdi. Janngo e 20 heures. Tout le monde a réunion. Non, non, on dort pas. Landarde kadi no mi récupérira vidéo on. Vidéo on en cours de traitement. J'espère bien on va la récupérer. Déjà, elle est là. On yi, ino mo ɗo. Elle est en cours de traitement. On anndi goongaaji ko alaa ɗo kon. Fii ko ɓe faalaa kon waɗugol complot contre président Cellou Dalein. D'autres veulent attaquer la vidéo. Mais avec nos comptes, c'est-à-dire avec nos maintenanciers, nos techniciens, la vidéo sera revenue, Inch'Allah. Donc, dans ce cas, hannde kiikiiɗe ko mi ari anndintingol on. Hannde ko ñalaande goo hesere. Bafoy, Fabou, ɓe tawaaka e armée la Guinée. Hee! Ah, ils n'ont qu'à sortir parler encore. J'attends les faux communicants perroquets d'RPG qui parlaient des noms de Bafoy et Fabou. Hannde ɗum maayi, on a mis ça dans l'eau. Si goɗɗo yalti ŋeƴƴi kadi, on va te faire foutre en prison. Directement, destination directe, sans doute. Sa haali, a ŋeƴƴi, ko tribunal direct, ñaawe fermé. Aray bandiiji ɗin waynitike. Bafoy no pooɗi ko. E woyi, ndeysaan. Hey. Partagez au maximum. Hara finuɗo bimbi o ko ɗum ɗo fottata e mum. E Bastoba. Mi wi, partagez vidéo, hara bimbi weetuɗo o ko ɗum ɗo fottata e mum. Haray anndintinni aduna Allah on fop. Bafoy, Fabou, assassinooɓe fulɓe ɓen, warnooɓe fulɓe ɓen, pii fulɓe ɓen, alaa ko geraali en, sinaa ko Allah yiɗaa yarlaaki. Fop ɓe huuwi. Allah ittii ɓe laamu hannde, ɓortii ɓe laamu, ɗolokal laamu maɓɓe ngal willaama. Hannde ko ñalaande goo. Ñalaande marnde puissance. Ñalaande, ko ɗum min ni on, Colonel Doumbouya. A wata wiide, a wa yiide way o welaali ma. Kono dans la réalité, dans la sincérité, ah, mon ami, min mi supportata wassa, mi supportata kombo kombo. Mi si mi yi'i ko goɗɗo anndu aray ko ƴiyal ngal wona birdi birdi. Donc Doumbouya, nous sommes de cœur avec toi. A ittanii men Bafoy. E Bafoy. Janngo abbe, histoire Bafoy on en joɗɗinay mo ɗo. Aray ko anndintingol on fow. Fabu. Damaro. Ɗin bandiiji ɗon fow ko prison fotti. E Bafoy. La ilaha. He! Hannde Bafoy wolataaka poliisi. Bafoy ari no ƴaggi balɗe no feƴƴi ɗo. Ari mo jinda takko. Ko ndu ɗo wiyetee Fabu. O. Allah ɓorti. Ndu ɗo kadi nawaama retere. Jooni ɓe itti ndu. Il y a une heure de temps. Ɓe yacca dehors de l'armée. Mi haalanii on. Ñande Colonel Doumbouya yahay ka poliisi, o ndaaray no woni recrutement ɓe o ittata ɓe. Ya vidéo mo mi waɗi on naane, min ni on mo mari un petit problème, mo examen, o artay. Si Allah jaɓi. Donc, restez connectés sur cette page, Paykun Sare PS TV officiel. Ça reste des numéros. Hannde duwaaji buy jaabike. Mawɓe Fuuta, continue e duwaaji ɗin, rabbanaaji ɗin. Bandiiji ɗin yahi. Bandiiji ɗin. Panique totale. Panique totale. Bafoy ta, o yi décret on ta wuuɗi. Ye. Fabu waɗi. Ye. Sortondiri e l'armée. Waay kara kude. Walla haalaaji njani. Wi'ugol menen ko men nelaa o men waɗay. C'est terminé. Onon e armée. Si naara on ayni goɗɗo no watti teni no feƴƴa. Ɗum lanni. Et puis ko ɗo mi yamirta Colonel Doumbouya jattugol otooje ko jogiɗon cuuɗi, biyenji, fof yo jattu. Accira on ni. Hiɗon wari ɓiɓɓe yimɓe. Neene ɓen no wulla, neene ɓen no fesa. On sikkude on naɓayno jang. Ɗon sikkude on wullinay miskiino. Onon ƴawon e otooje 4x4 jindon. Sikkuno ɗum luttay. Sikkuno hannde yewtata. Sikkuno hannde yewtata ga. Awa hannde yewti. Onon on sikkuno warugol miskiino sabu politique, sabu intérêt mon personnel. Warɗon ɓiɓɓe fulɓe ɓen. Piiɗon ɓe. Felluɗon ay gaz ka juulirde. Felluɗon gaz ka berɗe. On hersaali, on hulaali. Sikkuɗon onon on ƴawa e nder ɗe otooje roulon dans le V8. Hara ɓiɓɓe yimɓe ɓen no wareede. Miranji no lanceede. Innon onon on gayni, sikkon rien ne change. On sikkuno non pouvoir on ko éternel. Sikkuɗon onon pouvoir on c'est pour la vie. Sikkuɗon ko naturel. Sikkuɗon ko don. Hannde men ɓorti on teni. Hannde on seedi e armée. He, hannde ɗon ninsiti. Hannde ɗon regreti. Haray ko mi haalata kon ɗo kadi. Ko jaman wakkilo moƴƴa fii sécurité président Cellou Dalein on. O e vidéo on taw ɓe attaque mo parce que ɓe faalaaka goonga yaltu ka ɗan kan ka wona ka public. O e vidéo on ɓe attaque mo parce que en haali goonga. En haali proposition ji maɓɓe, on nani ko avocat noir yewti kon. Tout est réel. Mais il ne veut pas que cette vidéo soit au public. E awa ko ɗo non faamondirten vidéo on le o artay. Yimɓe ɓen heɗoto mo. Goonga ko woola nder ɗon kon yaltay. Ko ɗum, sa ndaara lan en présent, haray piiji goo tultete, lutta e suno, parce que vidéo ndaaruɓe ɓen, heɗiiɓe ɓen, anndi way, c'est fort. Donc, ko argol tun mi anndintinno, miɗo welti, miɗo woni fier, ko Bafoy e Fabu yowta kon. La weltani Colonel Doumbouya, je suis de cœur avec lui et je le supporte 100%. 100%. Bafoy, bye bye. Fabu, bye bye. Aray ko ɗum mi arno haalangol nani. Partagez vidéo on, pullo Fuuta foppu fotta e o. Andon Bafoy ittama e armée. Fabu ittama e armée. Ko ɓe wonno warde fulɓe ɓen. Hannde ɓe seedi e laamu. Kala pullo Fuuta yiɗuɗo leñol mum, Annduɗo ko pullo wara kon no metti. Fottoyo vidéo, partage mo. Miijitii ko pullo Fuuta gera kon e nder leydi Lagine. Ko poliisi, ko gendarme, ko tooñeede, accusé, yahee kidnappé, naadee e nder kaso. En yii ɗum. Hannde ɓen waɗayɓe ɗum fop, Allah durtindiri ɓe fop, weccintini ɓe leydi. Ɓe wawi wa ma hannde. So on fotti, ɗa wawi ɓe seekude banto. Na ɓe poliisi, na a poliisi. So on fotti, ko citoyen, citoyen. Sa lanci ɓe banto, goto landutaako ma. Konakiri non bafoya, sooday ka jinda, simmayaani. Kam fotti e ma o, kam fotti e ma. Ay gardi si naara, a luɓi. Ala. Ko en taw ko welimmi bafoya, a yaltata e Lagine haa maaya. E territoire Lagine on, a yaltata. A busta teppere tew. Teppere tew a busta. Ka men fotti e ma o, men guñiti. He Allah, he bafoy, he la ilaha illallah. A neeɓay sokitaade. Ay ko waɗɗa men kon. Indu mara dey. A gaynaali. A gaynaali garan. A sindinaano si ɓe nanguno ɓe mari. Lagine on. A sooday ka jinda. Ko huuɗa men kon bafoy. Miijito fii aduna ma o. Siraaɓe kon no way. Lanndo pardon. Pardon o waɗi ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Na bitiki goɗɗo o bonni de. O wonki o itti. O felli gaaji ñamako ka berɗe, o wi'i o ko hendu ndun naɓi ɗe ton. Awa, bafoy. Lagine on. A neeɓay jooɗaade e suudu. Allahu Rabbi. Hunduko jalay bone. Hakkunde Allah Dumbuya. Min on ɗo miɗo wonan ma nani. Min miɗo wonan ma. Sa Dumbuya alaano Lagine. Haray no alaa ko wole. Haray no hannde. Hannde haray no Pullo no ɓiññi. Hee, Dumbuya ari. Ukki yiite maɓɓe. O ko hawjuɗo hawji, o ko annduɗo feƴƴata. Dumbuya. Farap, farap, farap. Weccini ɓe. Hee. Ata dannaki. A ko hannde ɓeydata Konakiri a ñahu. Dumbuya, e Dumbuya. Ka waalɗaa oɗaa no hira. Allah no reenu ma. Malayka no gardu ma. La ilaha illa. Hannde bafoy na poliisi. Moi, bafoy, l'armée, des loupards, des bandits. Min. Hannde, hannde, t'es rien. T'es simple humain. Ka men fotti e ma o kadi mi weccinte ha. Solo ala. Ka fottaɗaa o ko bantu. Hein? Ko fottuɗaa e makko o ko bantu. Pan, pan, pan. Da fota e citoyen o. Ni ex aequo. Fota net. Fottuɗaa o weccinte ha yona. E tanti tata. Siɓɓe mon ɓen ko gimbeeji men soodanta ɓe ko ɓe luubo. Si Allah jaɓi. Ɗaɓɓay gimbeeru moƴƴuru. Ko mi fala bafoy e fabu. Ka haaju e denna bo watta o ɓe yaha ɓe kuda. Ko dingiraawi gimbeeji ɗin moƴƴinte. E Fulɓe Fuuta. Kala fottuɗo yo vidéo partage mo. Gaño pullo. Ɓe cintinnaama e leydi. Awa ko Colonel Doumbouya inni kon. Leƴƴi, leƴƴi accay woni Lagine, o fokkitinni goonga kan. Nde Bafoy bye bye. E Bafoy, e kaanaru mum. E criminel yaagal mum. Haani ɗum no haani mi wa cinéma. Non, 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 min ay fewndo CNRD ƴetti tullam miɗo waawno yahude. Na non kadi fii Bafoy yahi. Naɓatan mi Lagine de, min ko programme. E ɗi bandiiji. Ɓe huuwi ko mun kon. E jaa. Ko wona muyɗe Alla ɗen wo ko penaale. Ko woni éternel kon fow ko golle Alla ɗen. Ko lutti kon fow ko pucco pacca. Pucco pacca, birdi, birdi. Hannde fabu. Bye bye. Aɗa waawi kinapude tooña piya. Wiya e yimɓe yo wowlu ko anndaa. Ala maayi. Hannde a yahi. Hannde ɓe yewtii ma, ɓe lanndaaki ma. Hari ɗa sikkude a waɗa eskoroyaagal luttaa ɗum. Hari ɗa jogii ɗo foto makko. Ka woni yaadude e Dumbuya. Min ni on ɗe ndarde ko Dumbuya ndaari bafoy kon. Ɗe wanaa ndarde giɗo ni. Yimɓe ɓe wii, "Ɗo, ɗo, ɗo. Hiɓe faamodiri." Min ni, hee. Jama, Paykun Saare, avocat noir, kala ko ɓe tappani on ka Facebook ɗo, si ɗa faalaa naɓora e awloɗaa. Tawɗo, ko goonga yaltata. Min non ɓe limosay police on, 500 personnes. Ka fonctionnaire ko 200, e ko jel de ɓeni, ko 2000 fonctionnaire ɓe yewtata. 4000. 4000 fonctionnaire. A bono arde. Ka police ɗo ko 500. Na on innuno ka duwaañi no fanɗi, min non on faamaali. O inno ka duwaañi no ɗuuɗi. Ton no, min si men ari ka police, si men fuɗɗike taw, on ŋalɗay taw. Ee, mi alan non ka. Wi'uɗon, "Hee, duwaañi on no ɗuuɗi, 125 personnes." Min, yo acce. Si men arani on ka police, on wullay. Ton ko 500 personnes ɓe yewti. Ŋeƴƴe kadi. Ŋeƴƴe kadi men ɓeyda. Foppu men yaltinay on ka armée. Onon e armée, si naara on ayni goɗɗo no jogii finkaari no feƴƴa. Wi'a hari kon poliisi. Senday on e militeeriyaagal. Si ndi liwlaaka e hoore am. Miɗo jokki. Mi waaltaako, mi ɗaantaako, mi fowtaako. Ukka yiite mon ko yoni. Haray ko ari anndintingol fulɓe ɓen. Janngo e 20 heures, mi ara on jonnugol détail golle ɗi bandiiji ɗo ɗiɗi kadi. Si Allah o lanɗo on jaɓi. Restez connectés sur PS TV. Piiji buy feƴƴay ɗo. Hara wanaa sama kala. Musiɓɓe fulɓe. Paykun Saare no weltanii on. Hiɗen continue ko jokkuɗen kon. Insha Allahu. En jokkay haa gaño pullo yara ka maayo nder. Nder ton 537 police foppu men limosi. Yo seeku, retere. Ɗum no jooɗii tun min kon police. On ami ko amo ton kon. Men acci goy tawaaɓe gayni amude. Ari ɗi hocco ton cikko wo ko fête militaire. Min hee. Donc, voilà. C'est ça. Non, mais Souleymane Diallo, ils ont attaqué la vidéo parce qu'on a dit beaucoup de choses qu'ils ne veulent pas que ça va sortir sur le cas de Cellou Dalein. Mais en fait, la vidéo se trouve en traitement, en gollay, hetten vidéo meɗen mo golluɗen on. Leer ɗiɗi perdata. Donc, inchallah, ɗon anndi golle maɗen, si ɗa waawi, a waɗay. Ay ka, donc c'est ça. On se retrouve demain soir à partir de 20 heures. Hannde mi artun weltagol, mi weltano on kadi onon ɓe abonné ɓe ɗo, mi weltano Guinéenjo on fow. Donc nous sommes très, très, très contents, très fiers. Donc les cas restent à venir. Je vous embrasse, on est ensemble pour toujours. Donc rien ne nous fait reculer. Rien absolument ne nous fait reculer. Donc ça ne fait que commencer. Paykun Saare là où il est, c'est pour cela que j'ai créé trois pages. C'est Paykun Saare simple, c'est Paykun Saare officiel, c'est PS TV. Donc on ne peut pas nous intimider. Déjà, le PS TV avance beaucoup. Donc, en cas de problème, on a l'autre. On a beaucoup, hein. Nous, hein. Menen, ay tun ko mi wonde yimɓe ɓen. Ka mi yaari o ɓe jokkay. Min mi baka, mi accaaka e page. Min page an heɓay ɗo 200 000 abonnés, mi acca mo ɗon, mi yaha mi créa goɗɗo goo kadi mi jokka ton. Golle ma ɗen si ɗa hooli, ɗa anndi ɗa waawi, ɗa accaaka. Ko original. Ko Paykun Saare woni Paykun Saare, wanaa page on de. Donc c'est moi l'original. Mi accaaka e birdi birdi. Je vous embrasse. On se retrouve demain à 20 heures encore avec une live ouf. On recule pas face à les imbéciles. Donc les hypocrites ne pourront rien faire. Les champions restent des champions. Nous ne sommes pas des pocho pacha. Na birdi birdi, Doumbouya, I love you. You know? Que Dieu te bénisse, te protège contre tes jaloux. Et je t'accompagne, mon gars. Nous sommes ensemble. A esiraaɓe an Ali Balde no wonan ma. Ok, en waɗay fête ka jama, en waɗay fête. Fii ko Bafoy e Fabu itta kon. En waɗay fête. So en waɗay fête, hiɗen waawi programme de waɗen fête. Ndaaren ko fotteten, si ko Europe, si ko la Guinée, waɗen fête yi njani. Hiɗon faala en waɗu fête fii ko itta kon, si ɗon faala, billahi mi organisa e fête wi feetungi. Fii ko Bafo e Fabu itta kon. Événement wi feetungi hakkunde e Allah. Hii, hakkunde Allah si ɗon faala en waɗa événement. Je suis capable, hein. Haray ko argol tun anndintinna jama on ɓee ɗoo. Lan habbi ka commentaire ji. Haray ko argol tun anndintinna on. Ɓe yewtaama. Bye bye.